Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no los yog hmo no kuv yuav los thaij peb lub neej rau nej sawv daws tau saib os. Hais tias peb tseem nyob zoo li pem toj siab yav thaum ub na. Peb lub neej nyob zoo li no xwb os. Tseem cog tej kuj yem thiab, tseem muaj hav ntoo peb nyob rau ntawm tej hav ntoo no xwb, thiab ntawm cov qab hav xyoob no xwb na. Ho qaib ces tseem quaj zig qees mus rau hauv vaj hauv tsev zoo li nej pom no xwb. Ntawm no yog peb lub tsev os, peb lub tsev na yom. Peb lub tsev tseem zoo no xwb. Nej lub tsev hoob ua mov, ces tab tom yuav los ua zaub na yom. Los ua zaub tsis muaj dab tsi noj ces los kib ntsuag noj xwb na. Kuv los kib cov ntsuag xyoob ntawm no yom, cov no yog ntsuag xyoob tuam tswm na yom, zoo puj tswm nyob puag tim tej hav zoov na. Tsis muaj dab tsi noj ces los kib ntsuag noj xwb os. Kib ntsuag rau roj xwb tiag tiag li na. Peb lub tsev nyob tsis tsaus ntuj tsis tshua pom zoo pes tsawg yom. Kib ntsuag xyaw ob peb lub kua txob. Neej no xwb os, peb lub neej nyob pem toj siab yom. Ces neej no xwb na. Peb kuj tsis txoob thiab ces kib li no xwb, muaj xav noj lawm na. Rau kiag ntsev thiab rau kiag roj thiab xwb ces noj na yom. Zoo li kuj ntxim qab kawg li thiab na. Lub neej ces tseem nyob zoo li pem toj siab lawm. Xab maim no neeg nyias hloov nyias mus tag tab sis mas kuv niam wb ces tseem nyob lub neej zoo li pem toj siab. Vim yog nws txom nyem ces lam nyob li no, lam noj li no xwb na. Tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws ho pab caum kuv los mus saib peb lub neej thiab os. No ces zoo, kib kawg ces zoo noj na. Peb lub neej ces tseem nyob li no, nyob li puag thaum ub os. Tseem cug dej li nej pom ntawm no. Tam sim no ces peb muab dej tauj los rau hauv tsev yom, zoo li xab maim thaum ub ces peb cov dej nyob rau puag sab nram tiaj xwb ces mam mus kwv xwb na. Nim no ces nyias kuj muaj nyias dej los rau hauv vaj hauv tsev thiab. Nyob zoo li no xwb os. Hmo no tsaus ntuj lawm ces tsis muaj dab tsi noj ces lam noj ntsuag kib. Lawv nim no khoom kim kim na, roj los yeej tsis muaj noj li na. Ib taub roj li no es 40 phav thiab 50 phav lawm na. Yav tag los thaum nyiaj tsis tau nce thiab khoom tsis tau kim ces taub no nyuam qhuav yog 10 phav xwb yom, 10 phav kij xwb. Tab sis nim no ces taub roj zoo li taub ntawm no twb yog 40 phav na. Ib txhia lawv tseem muag 50 phav tab sis mas ib txhia ces lawv kuj muag 40 phav tej ntawd. Ces nim no khoom kim kim tag siab na. Cov no tseem yog cov roj pheej yig tshaj plaws yom, cov qab zog no ces nws kim zog na, 60 70 phav li. Ces yeej yuav tsis tau roj noj ntsev noj li na. Peb lub neej ces peb lam nyob zoo li no. Lam nyob zoo li no, tsuas sawv daws tsis muaj mob muaj nkeeg ces lam nyob li no na yom. Qhov no yog tom kuv niam wb peb pw, niam peb pw li tom no xwb, peb lub neej txom nyem xwb na. Tsis paub tias hnub twg thiaj yuav tau ua tau vaj tau tsev nyob. Tab sis khoom nce tag txhua yam kim kim ces ntshe yus yeej kawg lam nyob lub neej zoo li no li na. Yus tej vaj tej tsev, kuv niam lub tsev, paj kab luag sab ces cab sab zom zaws xwb na yom. Koj muab kuam pov tseg tag, koj muab cheb pov tseg tag los yeej rov qab muaj npaum li qub na. Nyob zoo li no xwb, lam thaij rau tsoom me phooj ywg sawv daws tau saib os, nej ho pab pab caum caum kuv thiab. Kuv niam wb lub neej kuv txom nyem, nej ho pab caum caum wb thiab os. Nyob rau hauv peb lub zos ces tseem tshuav kuv niam wb txom nyem tshaj plaws na. Vim tias kuv niam yug tsis muaj tub es kuv niam kuv txiv ho tso kuv niam wb tseg puag thaum kuv tseem muaj hnub nyoog 15 xyoos 16 xyoo ntawd xwb. Ces nim no kuv ho mus ua kuv lub neej tab sis mas tsis muaj neeg nrog kuv niam nyob, tsis muaj neeg hlub kuv niam ces kuv ho rov qab tuaj nrog kuv niam nyob na. Kuv tshuav kuv niam ib leeg xwb, kuv niam txom nyem kawg nkaus. Nws tej zej tej zog nyias muaj nyiaj tag, ua vaj ua tsev, ua tsev zeb tsev tsua tag na. Ces tshuav kuv niam ib leeg, peb ib cuab kwv tij ntawm no ces tshuav kuv niam ib leeg lawm xwb. Kuv niam nyob tsis muaj tub muaj ki ces kuv niam ib leeg xwb, tsis muaj neeg ua vaj ua tsev kuv niam nyob. Kuv los mus ua neej tseem txom nyem thiab ces twb pab tsis tau kuv niam dab tsi na. Lam tuaj nrog kuv niam nyob ua zaub ua mov, ua mov yug kuv niam kom kuv niam tsis txhob tau khwv khwv xwb. Kuv niam ib leeg xwb ces kuv niam los laus lawm kuv niam twb ua tsis tau li os. Kuv niam wb lub neej txom txom nyem, yog muab piav puag thaum kuv tseem me los txog niaj hnub niam no ces yeej tseem txom nyem ib yam qub na. Tu siab kawg nkaus li os lawv, lub neej tsis muaj nyab muaj nus, tsis muaj dab laug los hlub yus niam yus txiv los tuav ncej dab ncej qhua. Yus txiv dua toj dua dawm lawm ces twb tsis muaj neeg xauj, twb tsis muaj neeg hlub. Yus niam txawm nyob lub tsev qaij doj qaij de los yeej tsis muaj neeg pab xauj pab kho rau nyob li na. Yus yog ib tug khaub ntxhais ces yus ua rhais ib ruam mus tom ntej ces yus yog yus mus tau lub neej zoo muaj nyiaj pab tau yus niam ces kuj yog ib qho zoo, ho yog hais tias yus mus tau lub neej txom txom nyem zoo ib yam li kuv xwb ces yeej hlub tsis tau laib kuv niam na. Los kuv niam wb peb lam nyob kuv niam lub tsev, lam tuaj nrog kuv niam nyob es ua zaub ua mov rau kuv niam noj kom kuv niam tsis txhob tshaib plab, tsis txhob ntshai noj ntshai hnav xwb. Txawm tias kuv niam wb txom nyem los tsuas yog kuv niam tsis txhob muaj mob muaj nkeeg ces kuv yeej zoo siab lawm. Es tuaj nrog kuv niam nyob es ua zaub ua mov yug kuv niam. Tsis paub tias tom ntej no xyov yus lub neej ho tseem yuav zoo li cas thiab. Muab xav los ces tu tu siab thiab poob kua muag li os. Ces coj nej mus saib kuv niam na. Ntawm no, ntawm no yog kuv niam. Kuv niam twb laus li no lawm. Ib tug tsaus ntuj zog mam ntes thiab lawm, tam sim no pom kev koj ntes tsis lawm. Niam lub vaj lub tsev ces zoo li no na. Ib tug tsaus ntuj mam ntes thiab lawm. Kuv niam ces twb laus laus li no lawm, kuv niam lub tsev zoo li no na. Tsis muaj tub muaj ki, tsis muaj tus txiv tsev lawm ces ua lub neej txom txom nyem li no xwb. Nyob tej vaj tej tsev zoo no xwb os. Kuv kuv coj nej sawv daws los saib saib kuv niam wb li no xwb es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus na. Yog ntshai kuv twb yuav zoo noj los sib ntsib dua na, ua tsaug qhov nej ho los pab saib kuv daim video no thiab na, ua tsaug ntau ntau.